FC Barcelona 1899 tehtud klubi, kes sai nüüd sellel hooajal siis Champions League'is 8-2 kaotuse Bayern Müncheni käest. Kogu tiim on vananemas, treener on lahti lastud, Messil on soov lahkuda. meie teeme võtta klubi üle ja teha seal üks korralik muutus ja viia taaskord Barcelona Champions League'i võiduni. Alustame seda seeriat. Tere tulemast kõigile siis mu kanalile ja plaan on teha siis FIFA seeriaid. Alustame sellest, et kuna kogu tiim on taaskord vananemas, siin kõik on siuke 30+, on aeg teha üks korralik müük ja osta noori talente peale. Ja minu eesmärk ongi viia Barcelona taaskord võiduni. Meie esimene mäng pre-seasonil on Guangzhou Evergrandega ja selle mängu me võidame 3-0, väravad löövad meie jaoks siis 2 väravat Messi poolt ja 1 Vidali poolt. Teine mäng oli meil AS Roma vastu ja selle mängu võitsime nüüd 2-0, meie jaoks olid väravad taaskord Messi ja Jordi Alba. Kolmas mäng pre-seasonis Shanghai vastu ja selle mängu võidame 5-0, kus siis Messi lööb 1 värava, Ansu Fati paneb ka 1 ja Griezmann lööb kiire krübara triki. Meie enda esimene ost on 23 miljoni eest ja selleks on siis Emerson Royal, kes tuleb siis meie juurde Real Betisest. Ja kogu rahaga, mis me oleme nüüd siin kogunud nende müükidest, me tegime ühe väga suure imelise ostu. Selleks on nimelt 140 miljoni eest Peskest liituv Kylian Mbappé. Inost, mida me tegime, on siis 20,2 miljoni eest liitub meiega Bresciast Sandro Tonali, noor itaallane. Minu poolt taaskord järgmine väga suur ost ja väga raske otsus. Ma tõin klubisse tagasi Neymari, kes liitub siis 195 miljoni eest meiega Peskest. Võib-olla selle hooaja kõige viimane ost meie poolt on siis taaskord väga suur ost, 105 miljonit ja selle rahaga me ostame endale Jadon Sancho. Meie klubi on nüüd väga heas olukorras ja kõik on nüüd võimalik, et võita juba Champions League, aga ehitada on meil võimalik väga palju kaitseliin eriti. Meie viimane ost sellel suvisel transfer window'il on Dayot Upamecano, kes liitub meiega 31,6 miljoni eest RB Leipzigist. Meie esimene liigamäng on Athletic Club Bilbao vastu ja meie meeskond on veel siuke, kus väravas on Breton Neto, paremkaitse Emerson, keskkaitses mängivad meil Umtiti koos Piquega, vasakkaitse on Jordi Alba, keskvälja on meil Tonali ja De Jong, paremäär on Sancho, vasakul pool Neymar ja ründeliinis on meil Messi koos Mbappega. Aga lähme vaatame, kuidas mäng läheb. Esimene mäng siis La Ligas meil. Mäng toimub Athletic Club Bilbao kodustaadionil, mis on küll väike probleem, aga me saame hakkama sellega ja võidame. Näitame, mille jaoks on meie meeskond võimeline, näitame, miks me tegime neid suuri rahalisi oste. Aga liigume juba mängu poole. Bilbao alustab söötmist kaitseliinist läbi siis. Jordi Alba võidab esimese palli. Neymar on äärevalt tõusmas. Leiab Jordi Alba tagantpoolt. Neymar saab ilusti jooksma. Neymar on jooksus juba. Neymar on juba jooksus. Neymar teeb kiire skilli. Ootab, teeb Mbappé. Mbappé lööb pikki väravahti, kuid lõpuks teeb teise olukorra ära. 5 minutit mängitud. Ja Kylian Mbappé teeb 1-0. Atletico Club hakkab nüüd kuidas mängima ja kui vastu tuleb, seda me näeme mängus. Näeb Sanchole, Sancho jääb uutega Messile, Messi Mbappele. Mbappé näeb ääre peal Neymarit. Neymar on ääre peal, ei võta kapat ette. Mängib palli Mbappele. Pall on Messi käes. Messi proovib õige minna, kui kaitseb ilusti ette. Eksib sõduga, Messi võidab selle palli, mängib palli Neymarile. Neymar võtab kiirusega, ei võta ette. Leiab Messi tavalise sõduga. Messi üritab alevale mängida, kui palli ei lähe läbi ja Rudi Garcia võidab selle. Nüüd siin on Atletico esimest korda siin Barcelona kaitseliini vastu. Tihti tuleb, ei võida seda. Inaki Williams, Piqué jääb maa.
Inaki on läbi. Ja oi, seis on 1-1, Atletico lööb lihtsalt mitte mingisugust võimalusest. Raul Garcia lööb värava ära. Väga halb kaitsetöö Piqué poolt muidugi ja Umtiti. Ta leiab Mbappe. Mbappe leiab Messi. Messi on nüüd kaitseliini vastu. Messi leiab Mbappe ja pallile läbi ja siin tuleb nüüd Jordi Alba saab selle palli kätte. Mängib Messile, Messi Tonalile, Tonali tagasi Messile ja Tonali eksib sõguga. Kiiresti tulla, mida Atletico teebki. Jordi Alba versus Lasabar. Siin on Inaki Piqué vastu ja Piqué nüüd tuleb oma tugeva kehaga, paneb keha vahele ja mis meil nüüd juhtus? Kas tõesti? Jah, tõesti, Messi on väljas. Kuna Messi on nüüd meil vigastusega väljas, siis me teeme vahetus niisuguse, et toome tema asemel mängu noore Ansu Fati. Aga Messi on vigastusega väljas. Väga huvitav, mis nüüd toimuma hakkab. Kas me tiim suudab hakkama saada? Kes meil uus kapten on? Ma arvan, et kapten võiks olla Piqué. Neymar on nüüd kiiresti minemas, kuid siin on ilusti keha vahele kaitse. See töö Tonali poolt. Ja Fati võetakse veaga maha, kuid siin mängitakse edasi. Ja Mbappe saab võtta kiiruse peale siin Nunese. Mbappe veebki seda. Mbappe möödas. Paneb palli taha kasti. Ja oi, milline võimalus Jordi Albalt, aga ta lööb selle palli posti. Milline võimalus ja siin saab nüüd Andres Kappa enda poolese kaardi kätte. Unain läbi Emersoni vastu siin. Emerson ilusti tagasi. Tuleb pall siia taha kasti, kui Tonali on esimene. Neymari ees on pall. Neymar läheb Ansu Fati. Nüüd ta teeb Fati. Fati läheb ise. Fati võtab nüüd kiiruse ette kogu kaitseliini ja läheb. Ta jookseb juba. Ta on siin nüüd Unai Nunese vastu. Nunes saab just jala vahele, kuid siin tuleb Jordi Alba tagant. Ja siin tuleb poole vile ka juba. Messi on väljas ja see on nüüd kõige huvitavam asi, mis toimuma hakkab. Nüüd on siin Sancho võimalus minna. Unani vastu võtta ette, mängib Emersonile tagasi. Tonalil on ruumi tõustama ja jääb Sancho. Atletico kaitseb oma 9 mängijega siin. De Jong leiab Neymari. Neymar keerab. Kuid see mida või teha, lipeksib ka kohe Atletico. Neymar, nüüd läheb Neymar kiirusega. Teeb ette. Jaa, Neymar viib siin nüüd Barcelona 2-1 juhtima. Ilusti mängitud, päris palju Espinal söötu ja Neymar lööb ära selle värava siin. See on 2-1 ja Atletico hakkab nüüd taaskord siin oma rünnakut üles ehitama. Aga Barca on kohe siin surumas. Emerson Munaini vastu. Munain on liikumas. Emerson jääb ilusti ette ja pall jääb Audi sisse. Pall tuleb kasti, Emerson on ette ja Emerson lükkab palli nüüd Umtitele, halb sööt. Kiiresti Netole ja Neto lükkab palli ette ära. Siin Neymaril on võimalus võita peapall, mida Neymar ei tee. Ja Piqué, tühi. Ja oi, milline võimalus siin praegu oli Atletico oli Raul Garcia, Dani Garcia. Lööb selle palli napilt sukse paari sentimeetri võrra lööb postist mööda. Võimalus liikuda Barcelona poolt. Ja siin eksib sõiduga Mbappe vist. Ja nüüd on siin Obstil Lazar võtta kiirusega ette Umtiti. Aga Umtiti jääb ilusti ette, mängib palli Albale. Alba näeb ääres Fatit, Fati näeb Neymarit, Neymar näeb Mbappet jooksmas. Mbappe on nüüd siin jooksmas, võtab kiirusega ette Inigo Martinese. Paneb palli keskele Neymarile. Ja oi, pall natukene kaugele Neymariks. Umtiti. Fatile, Fati, Mbappele, Mbappe Neymarile, Neymar Sanchole, Sancho edasi Emersonile. Tuleb pall kasti, taha posti. Unai Simon on seal esimesena. Ja Unai Simon paneb pika palli ette ja see pall läheb outi. Tonali. Albale sööt, aga see ei lähe läbi. Nüüd siin on võimalik tõusta. Sancho siin Martinez vastu peapalli võitmas, kaotamas seda. Ja sellega saab mäng läbi. Atletico Bilbao 1, Barcelona 2. Ja Lionel Messi on väljas oma vigastusega nüüd 2 kuud ehk siis 8 nädalat. Meie liiga teine mäng toimub siis seekord nüüd Camp Nou'l
ja mäng on Real Betise vastu. Meie koosseis on nüüd jällegi Norberto Neto väravas, paremkaitses Emerson, keskkaitsepaaril on nüüd väike muudatus, on Piqué Upamecano, vasakul pool on Alba, keskväljal on De Jong Tonaliga, vasakul pool alustab Fati, paremal pool Sancho, keskel on Neymar koos Mbappega. Alustame siin Camp Nou mängu. Mbappe paneb mängu käima. Neymar lükkab Sanchole. Kaitsedega palli selle. Leiab Neymari Tonalile. Tonali läheb Sanchot jooksmas. Sancho proovib, kuid kaitse jääb just ette. Emerson Mbappele, Mbappe Sanchole, Sancho tagasi Mbappele. Mbappe läheb kiirusega. Üritab palli panna keskele, kui palli läheb välja. Pall tuleb kasti, Piqué jääb ilusti ette. Sanchol on pall. Leiab kiiresti Neymari. Neymari on nüüd ruumi toosta, Mbappe on ka juures. Neymar leiab Sancho, Sancho tagasi Neymarile. Neymar võtab kiirusega ette. Neymar on juba kiirusega möödas. Kuid ei lähe löögile. Ilus kaitse. Kiiresti Neymarile. Neymar võib palli Mbappele. Mbappe kaotab palli. Siin on nüüd Real Betis kasti ääres. Näeb Fekir. Ja teeb Fekir läheb, aga palli vastu on nagu ilusti kaitse jääb ette. Neymar Mbappele. Mbappe Sanchole. Sancho edasi Neymarile. Neymar läheb selliselt palli jaoks natuke aeguseks. Siin on nüüd Andres Cuadrado liikumas vasaku ääre peal. Joaquin. Emerson on vastas. Sancho on siin Moreno vastas. Ilusõiduga leiab Cristian Tello. Tello paneb palli kasti, kuid Tello oli sulesusõnaks. Emerson mängib kiiresti sõiduga. Igualdad máxima en todo, 0-0, pocas ocasiones y mucho respeto. Nadie se hace dueño del balón. Piqué jõuab ilusti ette. Imeline defense Piqué poolt. Taaskord Piqué on vastas. Mida tegi Tello praegu Piqué vastu? Saates mõttes lihtsalt kohvile. Emerson mängib palli väravahi Netole. Neto leiab kiiresti Piqué ja sellega on poole aja vile. Real Betis alustab siin nüüd palliga. Igales mängib palli lahti ja pall läheb kaitsenist läbi. Mark Patra. Joaquin Emersoni vastu. Emerson jääb ette, aga pall läheb Real Betis nurgalöögiks. Mida teeb Fekir? Fekir paneb palli kasti. Esimene mees vahel on seal Fati. Neymar. De Jongile ja Emerson võtab ääre pealt. Emerson läheb nüüd üksinda. Emerson ütleb Mbappet leida, kui palli läheb kohale. Opsti. Ja oi, Borja saab ilusa löögi teha. Norberto Neto jääb ikkagi ilusti ette. Mängitud on 57 minutit ja parem võimalused on siin ikkagi Real Betisel praegu. Corner. Norberto võidab selle. Nüüd De Jong jääb siin ette Emersoniga. Emerson eksib sõiduga. Fekir on siin osaku ääre peal. Tuleb uus nurgalöök. Ette posti ja Fati jääb jälle ette sinna. Siin saab ilusti teha löögi Fekir, aga pall läheb otse Neto kätte. Neto võtab palli, mängib sellega ilusti. Leiab Piqué ja Neto kukub, aga õnneks piisavalt hilja, et kõik on korras. Ja Sancho on nüüd ääre pealt läbi. Mida teeb Sancho? Leiab opsti. De Jong eksib sõiduga, võib-olla oleks saanud parem minna löögi peale. Mbappel ruumi, leiab Neymari. Neymar leiab kiiruse peale Mbappe. Mbappe saab nüüd kiirusega võtta. Mbappe läheb ja Mbappe lööb ära. Mbappe, kolasso, nagu ütlevad. Ja Mbappe näitab, kes ta on. Mbappe 79 minutil läheb ilusti kiirusega, võtab ette ja vajutab selle palli tugevalt siia ette posti. Kaks vahetust, nimelt välja läheb Ansu Fati ja mängu tuleb Griezmann ja välja läheb Jadon Sancho ja mängu tuleb Luis Suarez. Pall, Osa Raks, milline pall tuleb osakul äärele. Emerson magab selle maha. Ja ta Upamecano! Milline kaitse noormehe poolt. Ohverdas kõik praegu ennast, et jõuda palli ette. Milline kaitse, pole muud öelda. Emersonile tuleb see peapall. Siin on Betise ruumi lööja. Jordi võidab palli ja Jordi lükkab palli Upamecanole. Neymar on pakkumas keskel. Otsib Neymarit. Pall läheb kaitseliini taha. Neymar on läbi. Neymar on ärevalt liikumas Mbappet. Pall tuleb värav ette ja Mbappe lööb tühja väravasse ära. Taaskord väga-väga hea töö. Väga-väga hea töö Mbappe poolt.
88 minutit mängitud, siis on 2-0, et nüüd on siin Real Betis pole mitte mingisugust erilist võimalust enam. Jalva jällegi Neymari lähe peale. Neymar võtab kiirusega võtta. Neymar võtab kiirusega, tal on oskusi ka teha asju. Kuid siin eksib palliga ja sellega lõpeb mäng ära. 95 minutit mängitud, seis 2-0. Barcelona 2, Real Betis 0. Hea mäng meie poolt.